Миллетибизни бурундан келген ариу адетлери, тили, намысы седиреп кетип баргъанлары барыбызны да джюрегибизни къыйнайды. Ала джылла бла халкъыбызны юсюнде этиле, игиси къала да, аманы кете, бизни заманнга алай джетгендиле. Энтда миллетибизни арасында джарсыула кёпден кёп бола башлагъандыла. Алагъа да тилибизни тас эте баргъаны къошулгъанды. Къарачай халкъ болгъаныбызны тамалы тилибиз да кетип башлады эсе, ол бек уллу къоркъууду. Аны алай болгъанын билмеген адам джокъду, алай а сан этмей бошлап турабыз. Ма быллай сагъышланы этип, Къочхарланы тукъумну адамлары, эгечле, къардашла, келигиз, бир джыйылайыкъ, оноулашайыкъ, джаш тёлюге айтайыкъ, ата бла, анала бла сёлешейик деп, Гитче Къарачай районуну аралыгъы Учкекенде «Жемчужина Кавказа» деген мекямгъа джыйылып, ушакъны бардырадыла. Бюгюннге дери да Къочхарланы Расулну башчылыгъы бла Джёгетей Аягъында, Зеленчукде, дагъыда башха джерледе джыйылыула этип, къочхар тукъумну ичинде тёреге адамла айырып, советле къурап, башчыла сайлагъандыла. Аланы этер ишлерин Къочхарланы Расул белгилеп, салыгъыннган программагъа кёре ишлерге кереклисин айтханды. Бюгюн да ма мында, Учкекенде бардырадыла ишлерин. Бютеу республикадан келген делегатланы аллында сёз алып, Къочхарланы Али сёлешди. Тукъумну джумушу кёпдю. Барыбыз да анга джеталмайбыз, джетишалмайбыз анга. Но ма бусагъатда энди быйыл районлада бир кесек джашланы, къарнашларыбызны, эм тукъумну былай бир кесек кётюрейик дегенбиз ёрге. Джангы тамада да сайладыкъ. Районларыбыздан барындан джыйылдыкъ да, джангы тамада сайладыкъ. Джаш адам делле, 47-8 джыл болгъан джашды. Къаллай джаш адамды ол? Тамам зрелый заманы, тамам джигит заманыды. Къартла оноу этерле, ол джумушну, тукъум джумушну бардырыр деп, алайгъа теджеп. Джашла, къарнашларыбыз, табылгъан адам джыйылдыкъ Джёгетей Аягъында. Джёгетей Аягъында джыйылдыкъ да, башына, къайдам, келелген адам келди да, бир 60 адам болдукъ. Ачыкъ сайлау этдик. Кандидатла эки да бар элле, но ахырында кёбюсю, 30-дан артыкъ, 33 голос бла биз тилеген джашны бойнуна борч салдыкъ. Молодой, иги джашса, джигит джашса, тукъумгъа къара дедик да. Кесини тукъум сюйгени, джюреги бла сюйгенине, чапханына разы болдукъ да, сайладыкъ тамаданы. Шукур Аллахха, ол да боюн салды анга. Андан бери районлагъа къарайыкъ деди, тамада къарайыкъ деди да, Зеленчук районнга ётдюк да, анда Зеленчукда джашагъан къочхарлары джыйылдыла да, тамада да сайладыла. Фамильный советге представительле да сайладыла. Совет старейшин беш адам сайладыла. Биз да алайда шагъатлыкъ этдик, къайдам, къарнашларыбызгъа къонакъгъа баргъан эдик да, тёгерекге джыйылдыкъ да. Андан ёте келдик да, Джёгетей Аягъында тюз ма мыныча къайтардыкъ да. Мадарыбызгъа кёре, мадары болгъан къочхарла къарнашларыбыз, эр кишиле джыйылдыкъ да, Джёгетей Аягъында сайлау этдик. Мен Джёгетей Аягъыны джумушуна къарайма. Анда да сайлау, ол айтханыбызча, фамильный совет деп этерге деп бир умут этгенбиз да. Былай хапарлашып айланнганча болмай, бир игиси интернет барды, къайдам, телефон барды. Бир-бирибизни къууп айланмагъанлай излеп, арбаз-арбаз излемегенлей, ма бир-бирибизни кёрюп, эшитип къоярча этерге деп, керти джыйылыргъа керекли болса, тукъумгъа тукъум джыйылыу болса, представительлени, ол сайлагъан совет, фамильный советге, ала вживую джыйылып этерча деп, аланы сайлап бара турабыз. Ала керти джууаплы, баргъан джерлеринде да районларыны, къайдам, джарсыуларын, хар затны ала ортагъа атып, къочхар тукъумда белгили болуп, болушлукъгъа болушуп, махтарыкъны махтап, джумуш бар, джумушха къарап, алай ишлерча деп, ол магъана бла, ол акъыл бла эте турабыз аны. Бюгюн кюннге ма былайгъа келгенибизде, Малокарачаевский районнга, Былайда достойный къарнашларыбыз барла. Бир-бирибизге джюрюйюк, бир-бирибизни билейик. Биз бир-бирибизге, къайдам, ол алай болсун, былай болсун деб, биз аллыбыз, бир-бир аллыбызда чабарыкъла тюз, биз къарнашлабыз. Просто, просто биз алай къуралгъанбыз. Меннге атам берген, сеннге, ол бирисине, барысына атабыз тукъум берген да, бу тукъум берген бизге. Аны магъанасын чыгъарайыкъ, аны багъасын чыгъарайыкъ да бери. Юйдегиле бла кюрешейик, тукъум бла кюрешейик. Джыйылыугъа келген джашла къуру кесибизни болуб къалмайын, бу иш миллетибизни джарсыуларыдыла. Алагъа бюгюнлюкде биз эс бёлмесек, артда бек къыйын болур. Миллетибиз да тукъумладан джыйылгъанды. Аны себебли ишни да алгъа тебиндирирге кереклисин айтды Къочхарланы Мурат Къарданикден. Керти излейик тукъумубузну кётюрюрге. Керти излейик джаш адамларыбыз иги адамла болуб ёссюнле деб. Аны барын этер ючюн ким кимге, ол бир адам эталлыкъ тюл, киши да эталлыкъ тюл, барыгъыз да ариу ангылайсыз. Джумуш болгъан сагъатда барыгъыз да керти къочхарлача ёрге турурча болсагъыз, ол иш да этилликди, къарыу да боллукъду. Барыгъызгъа тилерим, мен джукъгъа къатышмайма деб киши бир джанында къалмагъыз. Керти джюреклери бла излегенле тукъумну иги болурун, бирлешиб, бир башха сёзле чыкъмайын, мен андан, ол мындан деб, керти бир болуб кётюрюлсек, тукъум да иги боллукъду, иги балала да ёсдюрлюкбюз, аллына да барлыкъбыз, миллетни биргесине. Ай, машалла. Ма сизге да, Гитче Къарачай, тилерим, ма айырылгъан джашларыгъызгъа джангыз ма ол халда къарагъыз. Джюреклери бла тукъумубузну кётюрюрге излейле деб, джан ауруталла деб. Сен ёргесе, сен энгишгесе, сени къуллугъунг бар, сени джокъ деб къарамайын, джюреги бла тукъум сюйгенле аллына барсынла, къалгъанла да билек болсунла. Барыбыз да бирден къолгъа алыб, биригиб ишлерге кереклибиз. Барыбыз да къарнашла, эгечлебиз. Бир-бирибизге билек, керек кюнде болушлукъ этерге кереклибиз. Тамадаларыбыз айтханнга чабарыкъбыз, джортурукъбуз. Юйню ичинде, къайдам, бир-эки къочхар тюбеб, оноу этиб, бир-бирибизге ушакъ этген заманда немебиз болса, бу зат былай болса, игирек боллукъ эди бу затла. Ариу дедим сагъатда, Аллахны игилигинден автобусха миниб, бир райондан бир районнга. Алан былай дейбиз, къалай дейсе, немеге сал ортагъа, оноу этейик. Башха джерледе эшитсинле, билсинле деб, алай этерча. А так, Алим айтды кассаны. Касса да болсун. Бу 18 джыл келген немеде уже бу болуб турургъа керек эди. Школну с отличием бошаб, къайдам, барыр джери, бу амалсыздан ол международный карачаевский педфакга кириб турмайын, арлакъда тартырыкъ да бар. Къайдам, спортда кётюрюлген да бар, но артындан тутуучу болмайын къалыб кетген. Кёб адамыбыз барды да аллай. Энтда ёсюб келгенле барла. Перспективный адамларыбызны касса болмаса, ким кётюрлюкдю? Бу касса взаимопомощь, ол иги затды. Хар ким къолундан келгенча, анга тазир салынмайды да. Къайдам, бир кесек затны бергенлигинге берген къол алмайды. Тамбла кюнде кесинге керек боллукъду. Къайыкъ да минеди кемеге, кеме да минеди къайыкъгъа дейди. Бюгюн кюнде мен памма, тамбла кюнде неме боллукъду. Аллай зат джокъду да. Ол себебден эки джаш айтханны джаратдым, мен да аланы айтханнга къошулама. Сизни айтхан программагъызны да негизин да джаратдым. Аллах разы болсун. Юйюм, юйдегим да джаратханла, аны бла кесим да бери келмей да келмей, башха джумуш бла келе келиб, значит, келе келиб къайтханма. Заур звонить этди да, джыйылгъанбыз деб. Хайда, Аллах. Халкъыбызны ариу ашхы адетлерин сакъларгъа, аланы да сабийлеге юретирге тыйыншлыды. Аны юсюнден айтдыла Къочхарланы Аскер бла Черкесск шахардан Къочхарланы Солтан Ючкекени. Бюгюн тамадабызны айыргъанбыз. Аллах айтса, джаш адам джумушубузну этерик болурму? Тукъум джумушубузну. Джумушларыбыз кёбдюле, ол джумушланы этер ючюн хар ким кеси башына неме этиб айланнгандан эсе, ортада болгъан керекли затыбызны къайсы болса да бир адамыбызгъа ышаныб берген этебиз. Бюгюн аллай тамадабыз, ма, Расул, Аллах айтса, ол ишни баджарыр деб турабыз. Я Аллаху Тагъала, Аллах кеси огъуру бла башлатсын ишинги, Расул. Биз да Аллахны тюбюнде сени айтханынга сыйынып, ма алай джюрюрге Аллах буюрсун барыбызгъа да. Я Аллах, ма былайда джыйылгъан миллет, хар кимни бирер къайгъысы, бирер иши, ишле бары да кеси аллына тынып бармайла, болушлукъ болмаса. Бир ишни башлагъандан сора, къайдам, адам, барыбызны да барды бирер джумушубуз. Анга ма быллай бир адам ичибизден чыгъып, бир болушлукъ этсе, ишибиз да алгъа барып, кесибиз да былай бет джарыкълы болуп, бири-бирибизге сау бол деп айтхан, ма ол иги адет болур деп, алай кёзюбюзге келеди. Миллет а бизнича тукъумладанды да, ненча, 300, 500 тукъум бар эсе да, ол тукъумладыла да миллетни этген. Биз этгенча, биз кесибизни мазхабха джыйып, къайдам, ариу халилеге тууп джаратылгъан, джангы джетген тёлюню юреталсакъ, аланы ариу халиде, къайдам, айыпсыз джашауда айыпсыз затланы этип, миллет, тукъумну да, миллетни да бетин джоймагъан, бетине тамгъа салмагъан джорукъда айланырча этилсе, къалгъан тукъумлада анга кёре бардырсала, тукъумубуз да, миллетибиз да ол заманда сыйлы боллукъду. Алай болмайына, къайдам, джангы туугъанлайда ол телефонлагъа атылып къалгъан сабийле, сёз ючюннге, орус атам, анам дей билмейди. Къайдам, анга кёре сёзю орамда уллу болуп ёсген сабийле. Ма ненча, ненча сабийни, джаш адамны таныйма мен. Анга сёлешсенг, соруу сорсанг, орусча сёлешеди ызына. Да тамбласында энди 20 джылдан аны тёлюсюне, сен къарачайлыса сен десенг, тюйюшюрге чабарыкъды да ол. Неге десем, анга алай деп. Аны себепли кесибизни миллетлигибизни тутуп, джаш тёлюню, ёсюп келген тёлюню тюз джолгъа юретип, къайдам, анга да кёз-къулакъ болгъанны магъанасындады бу бизни джыйылгъаныбыз да, этгенибиз да. Аны себепли анга, ол затлагъа, къайдам, тамадалыкъны бардырырча, къайдам, меннге дери да айтдыла, къайдам, бир миллетибизни ичинде, тукъумубузну ичинде бир джарсыгъан юй бар эсе, къайдам, бир керекли адам бар эсе, анга болушлукъ. Ма биягъында айтханымдача, сабийлени тюз джорукъда, тюз халиде юретген, ма олду магъанасы. Ансынга былайда Расул къарнашыбызгъа, къайдам, бир зарплатала, бир немеле, премияла, бир башла айырылгъан джокъду. И ишибиз бизни аллына барырча, магъанасы болурча, хар бирибиз да айтылгъаны бла, эшитилгени бла, мадарына кёре, конечно же. Но, огъай, огъай, мен эшитмегенча этейим да къояйым, мен бу джол бармайым да къояйым, алай этейим, былай этейим деп тебиресек, джукъ да боллукъ тюлдю. Аны себепли, ма тамаданы айыргъанбыз. Аллах айтса, тамада айтханны бизден джаш эсе да, сёз ючюннге, ма менден да джаш эсе да, башды. Аллах айтса, барыбыз да бир юйдегича, бир юйюрбюз алайлай да, бир юйдегича бир-бирибизни ангылап, бири-бирибизге дагъан болсакъ, ол сагъатдады бизни игилигибиз, аламатлыгъыбыз, насыбыбыз олду. Башха тюрлю джокъду. Къочхарладан Нарсана шахарда джашагъанла да бери тукъум джыйылыугъа келирге делегация айырып, анга да башчылыкъ этип келген Къочхарланы Казбек Гитче Къарачай районнга биз да къошулургъа излейбиз дегенин айтды. Аллах айтса, сен да бизни бетибизни чыгъарырса, Къочхарланы. Биз да сеннге билек болайыкъ. Сен тамадалыкъ этгенлигинге биз сени билеклерингбиз. Ну, миллетни къалай болуп тургъанын кесигиз кёрюп турасыз. Тейри адамы, кесибизни джаш адамла достойный кёрмейин, къызларыбыз башха миллетлеге чыгъып барып туралла. Кёресиз да. Конкурентный джашланы ёсдюрюрге керекбиз. Миллетде проблема бир доллуду. Немеди, наркоман деп, наркоман, анда-мында айланмайла, мана айланып туралла наркоманла, джаш адамла да, къызчыкъладан башлап наркоманла болуп туралла. Бары да бир да серьёзный проблема. Биз ол проблемагъа неме этгенлейикге, тукъумну ичине киргенлейикге, тукъумну ичинде проблема чыгъып къалды. Кесигиз кёрдюгюз къалай болгъанын. Алай болду, оказывается, биз билмей тургъанлыкъгъа, значит, немеде, былайда, тукъумну ичинде да керексиз затла джюрюй. Кесигиз эшитдигиз барын. Къайдам, бу болмасын, бу угъай, бу болмай, бу болургъа керекди. Къайдам, алай болургъа керекди, керти, неме, не затды? Тюрлю затла болдула. Аллах айтса, энди бир-бирибизни ангылап, бир юйдегича, бир-бирибизни ангылап, кесибизни, тукъумубузну миллетни ичинде достойно кёргюзтюрге керекбиз. Адетибизни, насыбызны тутар насыпны Аллах берсин. Кёресиз, барыгъыз да, сабийлеге айып айтып тургъан боллукъ кесибизден чыгъа. Махтанабыз дейбиз да, сабийлеге махтанабыз дейбиз да, керексиз джоюмланы этип, керексиз затланы этип, свадьбаланы, кёресиз нетгенибизни, къайдам. Бу ёлгенлеге къадалып турабыз. Ёлгенни да, конечно, барында да, барында да зырафлыкъ этмезге керекди. Ну, аны барын да этмейин, бир ангылар ючюннге, биз бир-бирибизни ангылар ючюннге, биринчи бир-бирибизни ангыларгъа керекбиз. Тиширыу дейбиз, къайдам, алай дейбиз. Хар барыбызны юйюбюзден чыгъа тиширыу. Юйюбюзден къалай кийинип чыкъгъанын, къалай неме этгенин кёрюрге керекбиз, кесибизни эр кишиге санай эсек. Къайдам, ол, ансы кёрюп турабыз да къалай айланнганларын. Сора хар адам кеси къараргъа керекди. А биз да бир-бирибизни алай ангылап, къарнашым, энди сени юйюнгден былай нек чыгъып барады деп, меннге алай айтса, мени юйюмден алай чыгъып баргъанны, мен да анга сени не ишинг барды деп айтырча болсам, ол биз бир юйдеги тюлбюз уже. Алайды да, бир-бирибизни ангылап, бир-бирибизни даже башха миллетни аллында терслигибизни, тюзлюгюбюзню айтып, немеди, къайдам, ким болса бизге башха миллетден бир артыкълыкъ этген болса, или бизден ары артыкълыкъ этген болса, тукъум джууап берирге керек. Къайдам, или бир защита этерге, или нек этгенсе былай деп терсге санаса, къайдам, нек этгенсе былай деп, къайдам, анга да болушуп, терслигин да ангылап, аны да, къайдам, проблемасына бери чыгъып, бу чыгъар зат бар эсе. Ну, аны ючюннге деп дыгалас этербиз барыбыз да, мен ангылагъан кёре. Энтда бир кере къайтарып айтайым, биз бир болуп, миллетибизни ичинде, башха тукъумланы ичинде къочхар тукъумну достойно представлять этер насыпны Аллах берсин бизге барыбызгъа. Джыйылыугъа келгенлени хар бири да быллай ишге кеслерини ыразылыкъларын билдирирге излейди. Аланы арасында джаш адамла да бардыла. Къочхарланы Асланбек, джылы гитче болса да, кёп затха джюреги къууанып сёлешди. Мен былайда сёлешгенлени барыгъыздан да джашма, къошар зат болмаз. Мен да айтырым, мындан ары да динибизни да бегитип, динибизни да тутуп, ол ата-бабаларыбызда, ол къарт аталарыбыз динни тутуп, бетин чыгъаргъанча, тукъумубузну ичинде биз да динибизни да тутуп, тукъумубузну бетин чыгъарып, башха тукъумланы ичинде достойно турайыкъ. Сёз сёзню айтдырады дегенлей, хар сёлешген адам да къуру тукъумда болуп къалмайын, миллетибизни ичинде да бола тургъан ишлеге да эс бёле, тукъум джыйылыуну совети бла эмда къартланы советине адамланы айыра, энтда аллыбызда боллукъ джыйылыулада да бу ишге къайта турлукъларын айтдыла. Джыйылыуну ахырында миллетибизни ичинде Къочхарланы тукъумну джарсыуларына, къууанчларына да джууаплы ишни бардырыргъа башчы Къочхарланы Расулну айырдыла. Аллах разы болсун барыгъызгъа да, бюгюн былайгъа джер-суу атлап келип. Мени бойнума бек уллу борч салыннганды, бек сыйлы борч салыннганды. Ауур борчну, Аллах айтса, мен ол борчну толтурурма. Сизни аллыгъызда уялмазча болурма. Ол бир районлада да айтханым алай эди, бюгюн да къайтарып айтайым. Ма, тукъум демейин, бир юйдегича тутсакъ бир-бирибизни, бир юйдегича, роднойлача, орусча айтыргъа, ол сагъатда джумушубуз да аллына барлыкъды. Сыйыбыз да боллукъду, къарыуубуз да боллукъду ол сагъатда. Къуру бизни тукъумну юсюнде тюл, сау миллетибизни аллында не зат джумуш этилирге керек эсе, ол бизни тукъумубузда ичинде да барды. Ма, мени аллымда чыкъгъан тамада къарнашларыбыз барын айтдыла, кёп джумуш барды. Мени ишим былайда, ол, энтда бир кере разы болугъуз, тукъум тамада деп айтханыгъызгъа, мен тукъумну бирге джыйыучу адамыма, джууап бериучюсюме. Мен алай кёреме аны, тамадама, главама деп кёрмейме мен аны. Барыгъызны да бир этип, барыгъызны да жарсыуугъуз меннге келип, мен да ол керекли адамгъа ол жарсыуну бажарырча, мени ишим олду, мен алай кёреме тукъумну ичинде. Менден тамадала да кёпдюле, менден тири жашла да кёпдюле, аны дагъыда сау болугъуз, энтда бир кере айтама. Сый бергенигизге, меннге бу борчну салгъаныгъызгъа, Аллах айтса, мен бу борчну толтурурма. Аллах айтса, тукъумубузну атын иги жанында айтдырырбыз. Аллах айтса, жумушун аллына бардырырбыз. Жыйылыугъа келгенле барысы да ыразы болуп, бирден къол кёлтюрюп, Расул башчылыкъ этсин, дедиле. Жаш болса да башды. Къуру тукъуму болуп къалмайын, аны жюреги миллетини жарсыуларына ауруйду. Ма аны юсюнден эм биринчи ишлерге кереклиси олду, деп чертди Къочхарланы Заур. Ма бу жыйылыуубузну магъанасы олду. Ма бюгюн кюн бир-бирибизни танып, бир-бирибиз бла танышдырып, бу болгъан адамны санын перепись этип чыгъып, ким къайда жашагъанын, ансы бу затла соралла, аны юйюнде ким къалгъан, мында киши жашаймы, мында киши бармы деп, ол затла болмазча, ма былай хар районнга бирер адам кесини бойнуна жюк алып, машина-машина эл-элге айланып, къочхарланы болгъан санларын чыгъара туралла. Ма бюгюн уже Зеленчук району ол затны эте турады. Жюгютей районда ол затла кюреше турады. Аллах айтса, биз барыбыз да къарнашлабыз, бир атаны балаларыбыз. Мындан ары да алай болургъа керекди. Бир юйдегича болуп, алай жашаргъа керекбиз. Бир-бирине уже ёлгеннге жюрюген аз болгъанды, телефонла чыкъгъанла, телефон бла берип къоялла. Уже ма мени къартамы ёлюгюн жуугъанны сабийлери, биз бир-бирибизни танымайбыз. Алайгъа келип турады, андан бери да кёп заман ётмегенди, 50 жыл ёте турады. Сора ма анам алтын, ма бюгюн кюн киши бойнуна алгъан болмай эди ол жюкню. Сора ма, Расул, не этерге эсенг да, Аллах адам, шо ма сен былай адамгъа келишген неме эт деп. Да энди кёрейим, тукъумум ючюн кёрейим, барайым, тартайым, бир затым да аярыкъ тюлме, баурум бла барлыкъма, жаш да, къартым да болугъуз деп, кёрейик, бисмиллах деп башлагъанбыз. Аллахны кючю бла хар затны ызына, орнуна келтирип, тукъум китабыбызны чыгъарып, ол ма адамны хар юйде паспортча боллукъду. Шо бир-бирине ол кимники, бу кимники деп соруу боллукъ тюлдю. Бери китапны ачдыла, бу къайдан чыкъгъан, бу къалай жумуш этеди деп, барын да чётко былай жарашдырыр муратыбыз бар да, Аллах айтса, кёрейик. Къочхарланы Умар а миллетибиз мийик таулада ариу жашап тургъан, сыртдан энгишге тёнгереп кетип баргъанча алай кёреме, деди. Элледен адамла кетип барадыла. Элледе жарыкъ той таууш да чыкъмайды. Сабийлени ойнагъан тауушлары эшитилмейди. Къайры барабыз биз? Тохтатыргъа керекди бу ишни, дейди Къочхарланы Умар. Миллетибизни аны ичинде да муслиманча болмай, юйдегиленнген, зат этген бек аман къыйын болгъанды. Аллах кечсин, Аллахдан бизге къыйынлыкъла, бизни миллетге кёп зат уллу кёллюлюгюбюз ючюн келгенди. Уллу кёллюлюк ючюн ма бу уллу миллетден гитче жыйымдыкъ халгъа келгенбиз. Энтда мындан ары тас болуп кетмезча, тукъумла, къайдам, ма бусагъатда тукъум тамадаланы да айырып жангыдан, Аллахны буйругъу бла бола турады да бу болгъан иш. Аллах игиликге къобаргъа, жумуш этерге Аллах насып этсин. Тукъумланы айыргъан бла къалмай, миллет башчыла да миллетине ахыры тукъумла жыйыла келип, миллетге да оноу этерча, миллетни бирикдирирча, башчыла да кесибизни миллетденле, ну, сагъыш этмейле ол затлагъа, ол затлагъа да эс бёлюрча. Не то что тукъумда совет старейшин жыйылып, миллетде да совет старейшин этип, оруннга да тыйыншлы адамланы салып, миллетине къайгъыргъан адамланы. Энтда, Аллах айтса, Аллахны буйругъу бла, миллет тюрлене турады да, аман зат келе турады. Бири-бирибизге бёлюнюп, бирибиз алай-былай деп, биз Аллахдан келген затха оноу этеллик тюлбюз. Барына да, иншаллах, алхамдулиллах, Аллах да оноу этген дунияда бола тургъан затлагъа, сора ол заманда биз да биригирча, хайырланырча, башыбызны сакъларча. Кёп затла ётгенле башыбыздан, кёчгюнчюлюкле да болгъанла, раскулачивание да болгъанды, революцияда да болгъанла, кёп къыйынлыкъ кёргенбиз. Вот. Мындан ары да, ма, бизни тукъумубуз биринчи жыйылгъан заманыбыздан ма бюгюннге, мени сартын ол сагъатда мен айланнган эм, санагъан эм да, бюгюннге айтыугъа кёре аз болуп турабыз, артыбызгъа кетип турабыз. Сыртдан энгишге тёнгереп баргъанча чотубуз. Вот. Тикге тохтап, тикге чыкъгъан къыйынды, ну чыкъмасакъ боллукъ тюлдю. Мийик таулада жашайбыз, ариу табигъатда жашайбыз. Башына чыгъып, тёгерекге къарамасакъ боллукъ тюлдю. Бюгюнлюкде заманла тюрленнгендиле. Алгъын ишлеп къууана эсек, бюгюн иш жокъду. Жарлы жашагъанла кёпдюле. Сабийле да окъуп бошагъан усталыкъларын алып тапмайла ишлерге, деп кёлюн айтды Къочхарланы Хамзат да. Миллетибизни жашауунда, атламында, турмушунда, дин тутханында, намысында, затда, бу затлада кёп тюрлю къаралыры жумушла кёпдюле. Биз ол затлагъа къошулургъа керек болгъаныбыз, ол зат бюгюн атламланы ол этдиреди. Сёз ючюннге, бурундан да Къочхарланы тукъумдан алгъаракъда кёп жашларыбыз уллу юлюшлерин салгъанла. Сёз ючюн, биринчи министр деп айтайыкъ, а тюзюсюча облздравотделни биринчи тамадасы Къочхарланы Нюрчюк болгъанды. Биринчи дикий дивизияда жюзбашы болгъан Къочхарланы Дебош болгъанды. Андан бери айлансакъ да, кёп жашларыбыз кёп юлюш сала келгендиле. Бизни немеде, бюгюнлюкде биз тукъумда миллетибизни атламында, миллетибиз жашауунда кеси юлюшюбюзню салып атларгъа излейбиз. Ол затдан биз бир жанында къалмайын, заманында тап ариу атлап, ариу заманда билек болуп, миллетибизни жашауунда затлагъа къараргъа излейбиз. Аны къарар ючюннге тап къураргъа керекди тукъумубузну ичинде атламыбызны. Аны тукъумубузну, жашауубузну, атламыбызны тап къурар ючюннге биз хар районда жашагъан Къочхарланы юйдегиледен, Къочхарланы жашладан, тукъумубуздан тёреле къурайбыз. Хар районда тёреле. Оноу этерге тукъумну башында, ол оноу этип, тап заманында жарашдырып, тюз атлап, тюз оноугъа келип, ол да бютеу миллетибизни атламларына, жашаууна, турмушуна келиширча болур ючюннге ма быллай тёреле къурайбыз хар районда. Бизни адетни, намысны унутуп баргъан, ол керти алай хакъды. Кёребиз, жашауубузда алай болуп баргъан. Биз аны бла ол затха эс бёлюп, аланы тюз жолгъа, адетге, намысха юйретирге керекбиз. Бизни адетибизни, намысыбызны, тамаданы, тиширыуну, къарт адамны сыйлагъан аллай затлагъа сукъланабыз деп, башха миллетле, къралла да айтып тургъанла, бурун бу игит затларыбыз унутулуп баралла, жаш тёлюню бу затха бурургъа керекди. Тилибизни да унутуп барабыз. Кёп сёзлени билмей, ол не зат деп бир-бирибизге сорабыз. Ма быланы, была бла да эсибизни бёлюп кюреширге керекбиз. Къуру учитель этерикди, неда юйде анасы, атасы кюрешсин ала деп алай айтыргъа къоярыкъ тюлдю. Бу бютеу миллетибизни, а бизни да, Къочхарланы да, бу бизни жумушубуз, бизни бойнубузда ишди ол. Сабийлени тюз жолгъа салыргъа, тилибизге юйретирге, тинибизге юйретирге, динибизде да тюз затны, кёрген затыбызны айтыргъа, биз кёзюбюзню къысмай тюз атлатыргъа керекбиз жаш тёлюню. Керти да тюз айтадыла. Тукъум жыйылыуну бюгюнлюкде иши, жумушу бир да кёпдю. Ала бла тохтаусуз кюреширге кереклиди. Этген муратларына жетсинле. Къочхарланы тукъумну адамлары, совети, къартлары жыйылып, бютеу республиканы ичинде жашагъан эллеге барып, алада да жыйылыула этип, ма мындан ары да ишни ишлерге керекди, бирден къолгъа алайыкъ деп, оноу этдиле.